Salama' melambi', salama' sitammu lako kita sola nasang. Maikomi tapassakke tu penaanta, la sipulung menomba langngan Puang Matua. Salama' Paska lako kita sola nasang. Mintu'na kadipudian lu langngan nasang Puang Matua, tu umpassirampungki' sola nasang. Kamamaseanna tontong napantaranakangki' lan kasipulungan iate, ullendui kaparunnanna diona kamalimbangunanna Puang Yesu, sae iatu mintu' passikolanna mendadi sa'binna. Naponnoi kaparannuan tu passikolanna Puang Yesu napatonganni. Susi dukato tu kita tapatongan kumua, tuomo sule tu Puang Yesu dio mai to mate, tu ullendokanni dio mai kuasan dosa, anna sorongangki' katuoan baru. Iamoto ma'patongangko susi tu penggarotosanna allo iate. Maikomi sola nasang, tabendan, tapakaraya Puang, tamainani indeko e sangmane. Iate kamenombanta dadi lan sanganNa Puang Matua Ambe', na Puang Yesu, sia panganta'Na Puang Penaa Masallo'. Amin. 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 Salama' Paska, pa'kaboro' sia kamarampasan dio mai Puang tallu sangbua bannang. Meanta' lan te kamenomban. Salama' duka lako kalemi. Tu kamarimanangku. Iatu arrak sia la'tek belanna kamarimanan marua'. Lan tendana to malambu' nakua. Iatu lima kananNa Puang ungkarang gau' masang. Ondongpi iatu lima kananNa Puang mepamatande sia ungkarang gau' masang. Tae' angku la mate sangadinna la tuona'. Sia la umpa'peissananna' penggauranna Puang. Napa'dikki tonganna' Puang. Apa tae' anna eloranna' lako kamatean. Bukkaranna' tu mai ba'ba kamaloloan. La kuolai tama la umpudi Puang. Iamote tu ba'bana Puang. Mintu' to malambu' la unnolai tama. Kupudikomi belanna mitanannimo talinga. Sia kamumo oto'na kamakarimmanangku. Iatu batu natibemo pande. Iamo mendadi batu petau. Iatu iannato Puang umpogau'i. Sia memangngan untiroi. Indemo tu allo napaden Puang. Melo ke sila'tekanki' sia tapoparannui. O Puang, bengkan dikka' kasalamaran. O Puang, bengkan dikka' karongkosan. Maupa' tu sae umpotete sanganna Puang. La kipassakkekomi lan mai banuanna Puang. Iatu Puang iamo Puang Matua, sia iamo umpatirioki' masiang. Ulangi tu pemala' tu la ditunu lan pa'gauran sae lako to' tanduk inan pemala'. Tune 1. Kamumo tu Kapenombangku, la kupudikomi. O Puang, Kapenombangku, la kupakasallekomi. Pudimi tu Puang, belanna masokan ia. Sia iatu kamasokananna tang tileluk sae lakona. Pa'pudian 118 ayat 4. Taperangi tu 10 sukaran alukna Puang Matua, lan mai Katassuran pasala 20, angka 1 sae lako angka ma'pe-17. Nasa'bu'mi Puang Matua mintu' kada iate, nakua, Akumo Puang, Kapenombammu, tu ussolanko sun lan mai tondok Mesir, dio mai inan munii dipokaunan. Da naden kapenomban senga' dio oloku, da mugaraga rapang-rapang dipodeata dipa', sia rapang-rapang apa dao lu langi', ba'tu apa dao kuli'na padang nasambo langi', ba'tu apa diong to' uai diongna lu lino. Da mutukku umpenombai sia da mupengkaolai, belanna Akumo Puang, Kapenombammu. Kapenomban manoka ditimba olona, tu umpapakkanni kakelokanna mintu' ambe' lako anakna sae lako osso' ma'pentallunna sia ma'penna'pa'na tu mintu'nato ungkabiri'na'. Apa umpa'pekitananna' kamasokanangku lako massa'bu-sa'bu tu to ungkamali'na', sia ungkaritutui mintu' pepasangku. Da musa'bu punnalabangi tu sanganna Puang Kapenombammu. Belanna tae' nabilang maseroi Puang dio mai Kasalan tu to ussa'bu' punnala bangi tu sanganna. Pengkilalai tu allo katorroan ammu pamadatui. Annan allona la muni mengkarang sia ungkarangi tu mintu' pengkarangammu. Apa allo ma'pempitu, iamo allo katorroanna Puang Kapenombammu, allo iato da'mu mengkarang la iko la anakmu muane ba'tu anakmu baine, ba'tu solamu muane ba'tu solamu baine, ba'tu patuammu ba'tu to sae tu torro lan kotamu. Belanna annan allona nanii Puang umpadadi tu langi' sia lino, sia tasik sola mintu' issinna. Anna torroi tonna allo ma'pempitu, iamoto napassakke Puang tu allo katorroan sia napamadatu. Kasiri'i tu ambe'mu sia indo'mu, anna dipamalambe' tu sunga'mu lan tu tondok nakamaseangko Puang Kapenombammu. Da' mupapatean, da' mupasandak salu lako rampanan kapa'. Da' muboko, da' musa'bi tang tongan lako padammu ma'rupa tau. Da' mukailui banuanna padammu ma'rupa tau, da' mukailui bainena padammu ma'rupa tau, ba'tu solana muane, ba'tu solana baine, ba'tu sapinna, ba'tu keledainna, ba'tu barang apanna padammu ma'rupa tau. Amin, kadanna Puang. Siulu' sola nasang, mangkamo taperangi tu parentana Puang. La mendadi sammin lan katuoanta kumua, ianta malolo unnakui tu mintu'na dio olona, manassa tang kebunian tu dosa sia kasalanta. Iamoto maikomi, e tomatuangku sola nasang, tapamadionganmo kaleta dio olona Puang Matua, tu umpoissan mintu' apa, taakui tu mintu' kasalanta sia dosata dio olona Puang. O Puang, kami te to madosakan lako kalemi, sia lako padangki tolino, tu tontong bang umpogau' apa tang nakalo' penaammi. Inang menassan sia masiri'mokan Puang, kamaseikan sia pagarri' tu dosa-dosaki. sola nasang tu mangka mangaku dosa, perangimi tu kada kamasokanan, tu nakua, belanna miissan kumua dila'bakmokomi dio mai gau' tang kebattuammi, tu misiosso'i dio mai nene' to dolomi. Tangia apa la sanggang dila'bakangkomi, susinna salaka ba'tu bulan, sangadinna rara mala'bi'na Kristus, tu butung rara anak domba tae' sayuanna sia tae' attanganna. Amin. Maikomi ta sorongan penombata lako Puang Matua, ta ringanni tu kadanNa Puang tu nakua, pudimi tu Puang, belanna masokan Ia, sia iatu kamasokanNa tang tilelok sae lakona. Pa'pudian 118 aya'na 29. Tangiara kasugiran. Tangiara kasugiran kamawatanganta kasattuan, tangiara belanna Menadi NKT. La dibasa sia la dirangi tu kadanNa Puang Matua. Maikomi ta palaku pa'tunduan, ta massambayang. Kurre, kurre sumanga', o Puang, belanna mamasemi, ma'dinkan sipulung inde banua kabusungammi. Menomba umpudi-pudikomi, sia la urrangikan kadammi, o Puang. Ma'kada-kadamokomi lan tangnga-tangngaki sola nasang. Kipemalesoi apa patunna tu kadammi tu la kibasa lan mai sura' madatummi. Pamasiangi tu penaangki tangnga'ki, angki ma'din tontong tuo ussattuanni tu kadammi, lan lu mintu' sulapa' katuoangki ke allo ke bongi. Iamote palakungki Puang, pa'kurre sumanga'ki, massambayangkan lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. KadanNa Puang Matua tu la tabasa attu totemo, iamotu kada ombo' lako rasulu' Yohanes, angka 1, pasala' 1, angka 4, sae lako ma'pengkaruanna. Kutolepa, kada ombo' lako rasulu' Yohanes, angka 1, pasala' 1, angka 4, sae lako ma'pengkaruanna. KadanNa Puang Matua susite. Pangandona rasulu' lako Puang Matua diona pitu kombongan. Iate sura' lu dio mai Yohanes rampo lako pitu kombongan dio Asia, narampoi morokomi pa'kamasean sia kamarampasan lu dio mai Kalena, tu den sia inang den tempon dio mai, sia la saemo sia lu dio mai pitu penaa tu dio olona, tu dio olo isung kapayunganna. Sia lu dio mai Yesu Kristus, tu dadi sa'bi maruru', tu pa'bunga'na tuo dio mai mintu' to mate, sia dadi pangulunna mintu' datu lan te lino. Na lako tu to umpakaboro'ki', sia mangka ulla'bakki' rarana dio mai mintu' kasalan. Sia umpa'dikkiki' misa', sia umpadadiki' misa' kadatuan sia tominaa lako olona Puang sia Ambe'na, lu lakomo Kalena tu mintu' kamala'biran sia kapaan tontong sae lakona. Amin. Tiromi la saemo natikui gaun, anna mintu' mata untiroi, sia la natiro duka mintu' to urroki'i, mintu' suku lan te lino la siorronan untiroi. Tonganna amin. Akumo te tu Alif sia Ya, kadanna Puang Kapenomban, tu den sia inang den tempon dio mai, sia la saemo, iamotu umpoissan angge maritik, kadanna Puang Matua. Amin. Pa'basan sitarru'na, lan mai Penggauranna Rasulu' pasala' 5, angka ma'pen-26 sae lako ma'pen-32. Ulunna kada tu nakua, Pa'pakario-rio ada' lompo lako rasulu', pa'pakilalanna Gamaliel. Tonna iato laomi pangulu banua kabusungan sola pa'ronda'na unnalai tu mai rasulu'. Apa tae' nala maparrangi, belanna mataku' la natumbui batu to buda. Nabaami tu mai rasulu' tama to' ada' lompo. Anna paressai to minaa kapua nakua, Tang kipakare'na-re'na tonganrokomika, kumua da' mimangadai tete dio sanga iato? Apa samipatale-tale'namora tu pangadarammi lan mintu' Yerusalem, sia la moraikomi umpopa'indo'i dio kaleki tu rarana tau iato. Apa mebali tu Petrus sia iato mai rasulu' nakua, Sipatu tau umpalosongi naturu' tu Puang Matua na iatu tolino. Iatu Puang Matua, tu Puangna nene' to dolota, mangkamo umpamalimbangun Yesu, tu mangka mipatei mitoke' lako kayu. Iamora te tu napakalangka' lima kananNa Puang Matua, mendadi pangulu sia to pakarimanan, la umpa'kamasean katobaran lako to Israel sia kadipa'dean kasalan. Sia kamimo te tu ungkatottongi tu ianna te. Ten dukato tu Penaa Masallo' napa'kamasean Puang Matua lako mintu' to unturu'i, kadanNa Puang. Haleluya, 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 amin. Pa'basan lan mai Pepasan Ba'ru, Kareba Kaparannuan lan mai Yohanes pasala' 20, angka 19 sae lako 31. Puang Yesu umpa'pekitanan Kalena lako anak gurunNa. Iatonna makaroenmo tonna allo bunga'na lan minggu iato, disalli' bangmo tu ba'ba banua nanii anak gurunNa torro belanna mataku' lako to Yahudi. Pakalan nata'pa sae bangmo bendan lan tangnga-tangngana tinde tau tu Yesu sia nakua ma'kada lako, "Siriakomi kamarampasan." Tonna mangka ma'kada susito napa'pekitanammi lako tinde tau tu limanNa sia la'pekNa. Parannumi tu anak gurunNa tonna tiroi tu Puang. Natole pole'omi Yesu umpokadai lako tinde tau kumua, "Siriakomi kamarampasan." Tumba tu Ambe' mangka ussuaNa', ten dukamoto tu Aku ussuakomi. Iatonna mangka umpokadai susito, napamurru'mi lako tinde tau sia nakua, Tarimami tu Penaa Masallo'. Minda-minda umpagarri' tu kasalanna, masero tu kasalanna. Sia minda-minda mipasisurung kasalanna, la sisurung kasalanna. Iatu Tomas, iamo misa' tu anak gurunna 12, tu disanga duka Didimus, tae' nasisola tinde tau tonna sae tu Yesu. Nakuami tinde anak gurunna senga' lako Tomas, Kikitamo tu Puang. Apa nakua Tomas lako, Iake tae'pi kutiroi tu lalan paku dio limanna, sia kuului rakka'ku tama, sia ke tae'pi kuului tu limangku tama la'pekna, tae'pa kupatonganni. Karua allona mangkanna to, sirampunmi tu anak gurunna Yesu lan banua lan dukamo sola tu Tomas. Iatonna tisalli'mo tu ba'ba banua, saemi tu Yesu bendan lan tangnga sia nakua, Siriakomi kamarampasan. Namane ma'kada lako Tomas, nakua, Patadomi mai tu rakka'mu, tiromi tu limangku sia patadomi mai tu limammu, muului tama tu la'pekku. Da mu tang ma'patongan, sangadinna katappa'i. Mebalimi Tomas sia nakua lako, O Puangku sia Kapenombangku. Nakuami Yesu lako, Tu belanna mukitamo', dadi ma'patongan dukamoko. Maupa' tu to ma'patongan, moi anna tae' nakitai. Moi anna buda tu tanda kalle-kallean senga' tu napogau' Yesu dio tingayona anak gurunna, tu tang disura' lan te sura'. Apa iate ianna te mangkamo disura', ammi katappa'i kumua iatu Yesu iamo Mesias, tu Anakna Puang Matua, sia kumua diona kapatonganammi mipotuoi tu sanganna. Amin, kadanna Puang. Tomatuangku siulu' sola nasang lan pa'kaboro'na Puang. Salama' lako kamu massola nasang lan te allo totemo lan Minggu Paskah yang kedua. Minggu lalu kita sudah merayakan bersama Paskah dan minggu ini kita kembali bersama-sama merayakan dalam Minggu Paskah yang kedua. Iate kadanna Puang Matua tontong bang rampo lan tangnga-tangngata, na misa' tema tu la ma'nannungangki' sola nasang lan te pa'basan mangka taperangi, nakua, "Ma'patongangko, percayalah, percayalah, ma'patongangko." Ini sebuah kata ajakan, Bapak Ibu. Panggilan untuk percaya. Jadi kalau saya katakan kepada Bapak Ibu, "Ma'patongangkomi," berarti saya mau mengajak Bapak Ibu untuk percaya. Tentu sesuatu yang kita diajak untuk percaya itu sesuatu yang betul-betul ada. Saba' iatu disanga percaya berarti yakin bahwa sesuatu itu betul-betul ada. Tae' naballe. Sesuatu yang betul-betul nyata. Jadi kalau saat ini firman Tuhan mau menekankan kepada kita tentang hal percaya, maka apa yang harus kita percayai? Ya, tidak lain Bapak Ibu, berita Paskah, kebangkitan Yesus. Kamalimbangunanna Puang Yesu dio mai to' to mate. Kumua manassa malimbangun tu Puang Yesu dio mai to' to mate. Lan pa'basan kitab Injil Nina mengisahkan bagaimana Yesus meyakinkan para murid-muridnya supaya mereka percaya kepada Yesus, bahwa Yesus itu betul-betul telah bangkit dari kematiannya, dengan cara menampakkan diri kepada murid-muridnya dan juga secara khusus kepada Thomas. Dia menembus pintu yang terkunci rapat-rapat. Dia berdiri di tengah-tengah murid-murid yang sedang berkumpul dan merasa ketakutan. Nakua, "Siriakomi kamarampasan. Shalom, damai sejahtera bagi kamu. Salama'komi sola nasang." Battuananna kumua, da'mi mataku'. Tiromo te, bendanmo dio tingayomi. Saudara-saudara, Bapak Ibu yang kekasih, kalau kita membayangkan seperti yang dialami oleh para murid, mungkin kalau kita membayangkan kita ada di posisi para murid saat itu, mungkin na la'bipa tu kamatakuranta. Ba'tu dikua mokamiki' sitiro tau. Karena bayangkan Bapak Ibu, betapa tidak dalam seharian kemarinnya itu mereka sangat menyaksikan dan melihat bagaimana Yesus disiksa, dibunuh, disalib sampai mati di kayu salib dan dikuburkan dengan cara yang tragis sekali. Sehingga ketika mereka berkumpul dalam suatu tempat, mereka merasa ketakutan. Dalam bacaan kita tadi, mereka merasa takut, mataku' lako to Yahudi, lako tentara Romawi, kumua, ya, baina daka' dukamiki' te, tunggu sasaran berikutnya. Mereka hanya senasib, ya, sepenanggungan waktu itu, kumua mandasa tonganmiki' te. Karena mereka adalah murid-murid Yesus. Jadi wajar Bapak Ibu kalau para murid bersembunyi, mengunci pintu rapat-rapat, mereka ketakutan, di mana harapan, di mana cita-cita mereka telah mati terkubur bersama dengan kematian Kristus. Kesedihan, keputusasaan mereka begitu dalam, dan ini menghalangi mata mereka, iman mereka untuk dapat melihat Kristus yang bangkit. Karena itu Yesus menampakkan diri. Yesus berinisiatif untuk menampakkan diri kepada murid-muridnya. Ia membuktikan siapa dia, identitasnya, dengan memperlihatkan tangan dan lambungnya. Ada bekas paku, ada bekas tikaman, sehingga itu menjadi bukti bagi para murid. Para murid merasa kembali berpengharapan, kembali bangkit karena kebangkitan Kristus itu. Apa attu iato, tae' tu Tomas dio ren, tonna rampo tu Puang Yesu lan tangnga-tangngana te pira-pira taunna ba'tu anak gurunna. Dan 8 hari kemudian dalam bacaan kita, Natole tu anak gurunna sirampun lan misa' inan, na denmo Tomas attu iato. Lalu Yesus kembali datang di tengah-tengah mereka dan mengatakan, "Shalom, siriakomi kamarampasan." Apa yang dikatakan Tomas? Belanna nakuanni solana, nakua, "Kitiromo tu Puang. Malin bangunmo tu Puang." Tapi apa Tomas bilang, Bapak Ibu? "Pokoknya, iake tae'pi kutiroi tu limanna den bekas paku dio limanna, sia tae'pi kutiroi tu la'pekna, inang tae' kula ma'patongan, tae' kula mpatonganni. Ya, mui apa mikua, tae'ra kula mpatonganni." Thomas ini, Bapak Ibu, seorang yang skeptis, ya, yang memang dia tidak gampang untuk bisa menerima kalau tidak masuk akal. Dia harus bukti. Dia perlu bukti untuk mengatakan suatu pengakuan dalam hidupnya. Tapi apakah Yesus marah? Sengkeraka tu Puang Yesu lako te Tomas, nakua, "Umu susi maro'bangngoiko to, Tomas. Makarra' maro'bangngoiko penaammu, napokadanmoko solamu, na tae'pa muperangina'. Tae'pa mupatonganna' kumua inang malin bangunna'." Natolemi pa'petiroan kalena lako Tomas. Nakua, "Patadomi mai tu rakka'mu, tiromi tu limangku, sia patadomi mai tu limammu, mului tama tu la'pekku, da mutang ma'patongan. Sangadinna katappa'i." Jadi setelah engkau lihat, setelah engkau cucukkan jarimu ke dalam lambungku, jangan pernah untuk tidak percaya lagi kepadaku. Saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, mengapa Yesus tidak marah kepada Thomas? Sesungguhnya Yesus ini sangat mengerti hati para murid dan hati Thomas yang sedang galau atau mungkin kecewa, Bapak Ibu. Karena Yesus yang diandalkan selama ini mampu membuat mujizat, toh harus berakhir dengan kematian yang tragis. Selama ini murid-muridnya begitu percaya, murid-muridnya begitu mengandalkan, berbuat mujizat dan banyak hal yang Yesus memberikan solusi kepada murid-muridnya, tapi dalam hal ini sepertinya dia tidak berkutik, dia mati, selesai. Tapi dengan menampakkan diri mau membuktikan kepada murid-murid bahwa tidak seperti itu di dalam pikiran mereka. Tae' nasusito. Yesus tidak mati konyol begitu saja tanpa alasan-alasan. Saudara-saudara, kita melihat Thomas di sini. Sebetulnya kalau kita pelajari betul bagaimana Thomas ini ketika dia langsung katakan, "Ya Tuhanku, ya Allahku." Satonganna kumua lan di dalam hati kecilnya Thomas ini, nakua kenna tongan siamo ia to tu napokada te solaku e. Tapi tae' kubisa ke tae' kubuktikanni. Tae' kubisa ke tae' kutiro tonganni kumua den tonganraka tu Puang Yesu malimbangun dengan bekas paku di tangannya dan di lambungnya. Dia begitu ingin untuk percaya, tetapi dia ingin bukti. Karena dengan bukti itu membuatnya lebih percaya diri untuk bisa memberitakan kebenaran tentang kebangkitan Kristus. Untuk bisa lebih semangat dan dia tidak ragu-ragu untuk berkata-kata karena dia telah melihatnya secara pribadi sendiri, secara langsung bukti itu. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan. Tonna tiromi Thomas, nakuami Puang Matua, "Da'mu tang patonganpi to." Jadi alangkah keterlaluan, ya, kalau dia sudah melihat bukti lalu dia belum percaya. Tapi karena dia sudah melihat bukti, maka ia percaya. "O Puangku, o Kapenombangku." Luar biasa, Bapak Ibu. Bapak Ibu yang kekasih di dalam Tuhan, bisa saja kita bisa seperti Thomas, ya. Kita baru mau percaya kalau kita melihat bukti. Ke denpi tanda. Tapi apa nakua Puang Yesu, "Berbahagialah kamu yang percaya walau tidak melihat." Ya, moi ke tae' mitiroi tapi mipatonganko, iamoto. Karena apa, Bapak Ibu? Firman telah kita alami sehari-hari. Firman kita dengarkan sehari-hari. Bahwa kita berjumpa dengan Tuhan ketika kita memahami, ketika kita membaca firman-Nya lalu kita percaya. Mungkin tae' tatiroi susi Tomas langsung kumua umba nakuanni tu kamalimbangunanna Puang Yesu. Belanna kendekmo langngan suruga. Totemo kita sedang ada bersama-sama dengan kuasa Roh-Nya yang menggantikan Dia dan menuntun kita untuk mengerti akan firman Tuhan. Ya, saba' nakua lan Yohanes 1 ayat 1, firman itu bersama-sama dengan Allah dan firman itu adalah Allah. Jadi sitammuki' Puang Matua ke umperangiki' Puang kadanna, kareba kaparannuan, sia dibasa, sia dinannung, sia dipahami lan katuoanta. Iamoto tang toreki' dipa'perangian kumua, berbahagialah kita yang mendengar firman Tuhan. Ia ke talingaki' la diperangi melo tu kadanna Puang Matua. Bapak Ibu, saudara-saudara yang kekasih, adakah yang membuat kita terhalang dan memberitakan kebenaran firman Tuhan? Mungkin, ya, mungkin kemalasan, mungkin kita tidak mau repot, kita tidak mau ambil resiko, mungkin kita takut, atau kita tidak mau karena terlalu sibuk, sibuk untuk hal-hal yang lain. Mungkin urusan-urusan gereja, pelayanan rohani, tidak ada waktu. Tae' tempo umperangi, tae' tempo umpakarebanni. Tidak ada waktu untuk pergi bersaksi tentang kebenaran firman Tuhan. Tapi ke urusan jasmani, urusan duniawi, tidak bisa tidak. Tapi kalau terkendala semua yang dicari, yang kita prioritaskan, Tuhan tolong. Kita cari Tuhan, di mana Tuhan? Pamalekena' Puang, sembuhkan, pulihkan. Usaha mandek, Tuhan lancarkan. Tambahkan berkat-Mu berlipat kali ganda. Weh, jadi kita minta banyak berlipat-lipat. Tapi mbai den tu tau tae' bangmo na morai la umben attunna untuk pekerjaan dan pelayanan, untuk pemberitaan kebenaran firman Tuhan dalam hidupnya. Apa tu napogau' Petrus sola solana lan pa'basanta lan Kisah Para Rasul, Bapak Ibu? Semangat tentang kebangkitan Kristuslah yang membuat mereka berani untuk menyampaikan firman Tuhan. Sanalarang-laranganna tau umpakarebanni tu diona kamalimbangunanna Puang Yesu, sanapogau'na, samale-malena umpatale'i tu kareba iate. Belanna apa? Lan pa'basanta nina nakua, belanna la'bi ungkataku' Puang daripada ungkataku' tolino. Lebih taat, lebih takut kepada Allah daripada takut kepada manusia. Na ia dukamoto tu naalami Yohanes jo pulau Patmos, tu diona kadipakario-rioanna dio lu pulau Patmos, diben wahyu ba'tu kada ombo' lako Yohanes, la umpamatoto'i te Yohanes la tontong bang la umpatale'i sia la sa'bara' untingoi te mai kadipakario-rioan tu taunna Puang Matua dio lu. Iamoto la umpamatoto'i na tontong bang umpatale'i sia ma'pudi langngan Puang Matua. Sekali lagi Bapak Ibu, umba nakuanni tu kita? Umba nakuanni tu pelayananta, umba nakuanni tu kesaksianta? Karena hidup percaya, Bapak Ibu, bukan sekedar mengakuki'. Tapi iatu pangakuanta la den perubahan la ditiro lan katuoanta keallo-keallo. Ada suatu perubahan dalam hidup kita untuk semakin berani, semakin kuat menjadi saksi di tengah-tengah kehidupan kita dalam dunia ini, dalam keluarga, dalam masyarakat, di mana pun kita ada. Bukan kehidupan yang kompromi, ya, karena tidak mau repot, karena merasa tidak mau mempertahankan, tidak mau susah-susah, maka disanga bangmi kua pogau' bangmi. Tapi kebenaran firman Tuhan, Bapak Ibu, harus kita beritakan kapan pun dan di mana pun dan dalam situasi apa pun. Mari sama-sama terus kita percaya, tapatonganni, tamane umpopembuai lan lu katuoanta umba-umba tanii sola nasang. Terpujilah Kristus. Amin. Sitarru'na lan saat teduh, la naisi vokal grup jemaat. Maikomi ta tama lan kapassambayangan samalele. Ta massambayang. Kurre-kurre sumanga' Puang belanna mamasemi, ma'dinkan nalakatan sirampun lan te banua kabusungammi. Ma'kurre sumanga'kan belanna mangka kirangi tu diona kareba kaparannuan. La unnada'i tongangkan kumua la ma'patongangkan mati' kalemi. Tu diona kamalimbangunammi, la'bak dosa-dosaki. Pamatoto'i o Puang tu kapatonganangki sola nasang, moiraka na buda-buda bang te mai petoba kilambiran lan te katuoan kiolai. Apa kisattuankomi o Puang, kumua kamu tae' mitampekan. Kitontong bang umpapayanni situru' pa'poraiammi. Ma'kurre sumanga'kan lan te kamenomban, sisola siulu'ki, tomatuangki, anak-anakki, tu lan te minggu iate, tanggala' 21 sae lako allo iate, umpengkilalai tu diona allo kadadianna. Ganna' sangtaun tu umuru'omo mipa'bengan lan katuoanna, o Puang. Passakkei sitarru'na ullingkai te katuoan, anna tontong bang urrannuangkomi la ussisolanni la umpatengkai te katuoanna lan pengkarangan-pengkaranganna. O Puang, ma'kurre sumanga'kan sisola tomatuangki, siulu'ki, mintu' keluarga, tu tontong bang meben attu ussoronganni tu tanda kurrean sumanga'na, susitu keluarga almarhum Bapak Masuang Ranggina Sarungallo, Bapak Alexander Toban, Nenek Lala, Nenek Rossi, Bapak Sapri Sampe Bandung, Bapak Yunus Sanobaan, Bapak Martin Luther, Bapak Dedi Parung, Bapak Ketut Urip Widiasa, Gevan Alebang, Nenek Marsi, Ibu Maria Kalua, Papa Marcel. Kurre-kurre sumanga' kamu la umpassakke te mai mintu' katuoanna, na tontong bang tang tore umpakendek pa'kurre sumanga' mati' kalemi. O Puang, tontongkan mangando umpangandoanni te mai siulu'ki, tomatuangki tu lan kamasakian. Tu tontong bang umpeagi, o Puang, kamalekean dio mai kalemi. Benni kasa'barasan, anna tontong umpudikomi, moiraka na masaki tu batang kalena. Sisolakan siulu'ki, tomatuangki massambayang, Mama Kevin, Bapak Yakin Tandirerung, Bapak Markus Bassang, Nenek Nathan, Ibu Janda Nimpa, Bapak Daniel Suba, Ibu Brendina Patabang, Nenek Sila, Mama Lando, Ibu Tini, Ibu Agustina Sarrin ba'tu Nenek Renal, Bapak Suleman Mi'ting, Ibu Yanti A. Alorante, Bapak Mendila Pongpadati, Bapak Petrus Alexander, Ibu Dorce Pasaka, Nenek Gerdi, Nenek Pepi, Bapak Hari, Nenek Hari, Nenek Dandi, Bapak Jeffrey Sarang, Nenek Cindy, Nenek Prisil, Nenek Duta, Nenek Yola. Lau' rumah sakit la kipadada. O Puang, buda-buda te mai taummi, tomatuangki, nene'ki, tu lan kamasakian sia lan katangpakullean. Tontong bangkan pangandoanni mati' kalemi kumua lan kamu, o Puang, mintu'-mintu'na bisa la dadi. Na iatu kamalekean kirannuan sola nasang la payan lako te siulu'ki, tomatuangki ba'tu anakki. O Puang, mangando dukakan mati' kalemi, pangandoanni te mai pira-pira keluarga tu untingoi a'gan kamasussan. Puang, kamu tontong la umpakatanai pama'tan penaanna, la umpakatanai, la untingoi tu allo-allo la dipatu lako te tu diona umpasadia kalena la umpalumpunni batang rabukna te mai to matua ba'tu siulu'. Kamu tu la mbenni kakinaan anna mintu'na tu allo natanda ba'tu attu tu mipamatattuanni lako kalena lako mintu' keluarga la napake melo situru' pa'poraiammi la umpogau'i tu kara-kara sitetena te kara-kara kamasussan natingoi. O Puang, massambayangkan mati' kalemi tu diona pa'kamayan lan te kombonganmi Karambe. Massambayangkan passambayanganni te taummi tu mipake majelis gereja lan te kombongan, sia pengurus OIG sia panitia-panitia tu lan te kombongan la ma'kamaya melo. Kisorongan mati' kalemi, o Puang, kumua mintu' tu apa kipogau' tae' pabelangki, sangadinna umpeagikan kamatotoran dio mai kalemi. Iamoto, o Puang, mintu'-mintu'na tu apa kikarang, kiangkaran inde kombongan, Kamu, o Puang, la umpatudukanni, patiroangkanni lalan mintu'na to ma'din kiangkaran situru' pa'poraiammi. Massambayangkan umpassambayanganni te mai tananan dapo'ki, o Puang, sisolangkanni umpatengkai te tananan dapo'ki. Ganna'i tu mintu' kiparalluinna, o Puang, angki pake tuo umpudi sia umpakala'bi'komi. Sia mambelakanni dio mai la umbali-bali tu parentami. O Puang, bengkanni kamatotoran batang kale, kamatotoran kapatonganan, ussoyananni te mai passanan-passanangki lan lu keluarga, lan lu tondok, lan lu gereja, lan lu masyarakat, umba-umba kini. Anna payan kumua to ma'patongangkan mati' kalemi. Mintu' penggaurangki, buangan kadangki, la situru' tu parentami. Passakkei te mai anak-anakki, o Puang, lan kapassikolanna sia lan kaloboranna, anna tontong bang lobo' untandaikomi, massikola melada', anna manarang, anna mendadi anak tu la umbawa kamasannangan lan lu keluarga sia dio olo mala'bi'mi. Massambayangkan, o Puang, tu diona pengkarangan-pengkarangan melo tu kirencanakan sola nasang lan te kombongan sia lan lili'na Klasis Kesu' Malenong, tu lan angkaranni tu umpengkilalai kamalimbangunammi, iamotu Paska. Ke mipolo'i, o Puang, la ma'Paska tu PWGT kombongan Karambe ke allo Sabtu tanggala' 3 Mei, la umpogau'i tu diona kegiatan senam. Sia ke tanggala' 1 bulan 5, la ma'Paska Klasis Kesu' Malenong dio tongkonan Ne' Gandeng. Kamu la umpassakke mintu' tu kirencanana sola nasang, passadiakanni lan nalakatan la umpogau'i te pira-pira sara' lan te klasis sia lan kombongan. O Puang, tontongkan mangando mati' kalemi, pangandoanni te mai pengkarangan-pengkarangan tu kiangkaran, passakkekan, o Puang, jio lu banua, jio lu kantoro', jio lu lalan, jio lu pasa', jio lu rumah sakit, jio passikolan, umba-umba kini mengkarang, Kamu untandai sia untarru'kan. Bengkanni kapaissanan, kamatotoran batang kale, anna mintu'na tu kianga' sia kiangkaran lan te pengkarangangki kiallo-kiallo la membua melo, la umparampo passakke lako kaleki sola nasang. Ada'ikanni tontong ma'kurre sumanga' sia tontong umpudikomi. Kurre-kurre sumanga', o Puang, kipatingo mati' kalemi, pagarri'kan tu mintu' sala budangki tu tontong bang kipogau' umbali-balikomi. Sia tontongkanni massambayang, umpassambayangi te to ma'parentaki lan te lili'na tondok. Kamu, o Puang, la umbenni kamanarangan, kapaissanan, anna ussoyananni tu kaparentan situru' pa'poraiammi. Iamote palakungki, pa'kurre sumanga'ki lan te allo totemo, tarimai, o Puang. Massambayangkan lan sanganna Puangki, Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki, tu mangka unnada'ikanni massambayang, tu nakua: O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi. Anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da mielorangkanni diroso, sangadinna rinding pala'kan, da narandankan deata bulituk. Belanna Kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudari, jemaat Tuhan, dimohon kesabaran kita sejenak, kita mendengarkan warta jemaat. Sebelumnya disampaikan kepada kita, diucapkan terima kasih kepada Ibu Pendeta yang telah memberitakan firman Tuhan di tengah-tengah sidang jemaat. Kiranya Ibu Pendeta senantiasa diberkati Tuhan. Terima kasih juga disampaikan kepada majelis gereja, Bapak, Ibu, saudara-saudari yang telah bersama-sama di dalam mengangkat pelayanan dalam ibadah hari Minggu siang ini. Sekali lagi disampaikan terima kasih. Warta jemaat. Disampaikan terima kasih kepada kelompok pelayanan yang menata gedung gereja sepanjang bulan April dan kelompok yang bertugas untuk menata gedung gereja selama bulan Mei 2025 adalah kelompok pelayanan Panada. Yang berikut, persiapan bersama pelayanan ibadah rumah tangga Jemaat Karambe untuk hari Selasa, 29 April 2025, dilaksanakan pada Senin, 28 April 2025, pukul 16. Pemimpin persiapan Penatua Uni Yanti, S.Pd.K. Yang berikut, persiapan bersama pelayan ibadah PWGT Jemaat Karambe pada hari Rabu, 30 April 2025, pukul 16. Pemimpin persiapan, Saudari Windy Panggua Layuk, Sarjana Teologi. Yang berikut, disampaikan kepada anggota jemaat bahwa sabda dan doa malam Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Rabu, 30 April 2025, pada pukul 20. Pelayan firman, Saudari Nidia Elgidia Amara Pateta, S.Th., melalui YouTube Jemaat Karambe. Yang berikut, perayaan Paskah BPK Kesu' Malenong dilaksanakan pada hari Kamis, tanggal 1 Mei 2025, di Museum Budaya Ne' Gandeng dengan kegiatan sebagai berikut. Lomba vokal grup, peserta 10 orang sampai 12 orang di luar pengiring. Oleh SMGT, PPGT, PKBGT, PWGT, dan lansia. Lomba domino untuk PKBGT. Lomba mewarnai gambar oleh SMGT anak kecil. Lomba kupas telur oleh SMGT anak Inria. Lomba gerak dan lagu, theme song Paskah SMGT. Peserta lima orang anak besar dan lima orang anak remaja. Lomba baca sura' madatu oleh PWGT. Lomba estafet tangkap belut oleh PPGT lima orang. Dan lomba senam lansia. Warta berikut disampaikan kepada anggota jemaat bahwa jam doa Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Sabtu, 3 Mei 2025, pada pukul 5 5.30. Pelayan, Penatua Naomi Todingallo dan Saudari Windy Panggoa Layuk, Sarjana Teologi. Yang berikut, persiapan bersama pelayanan ibadah rumah tangga Jemaat Karambe untuk hari Selasa 6 Mei 2025. Dilaksanakan pada hari Sabtu 3 Mei 2025 pada pukul 16. Pemimpin persiapan, Pendeta A.J. Mangiri, M.Th. Yang berikut, dalam rangka perayaan Paskah PWGT Jemaat Karambe akan melaksanakan lomba senam SKJ 88 antar kelompok yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025 mulai pada pukul 9 pagi sampai selesai. Diharapkan kepada semua koordinator kelompok PWGT untuk mengatur anggota PWGT di kelompoknya masing-masing. Yang berikut, rencana pemberkatan perkawinan. Yang pertama, Saudari I Nyoman Setiawan, S.T. dengan Saudari Cindy F. Bubun Bulan, S.T. Anak dari Bapak Agustinus Haryanto, Datu Kelali, dengan Ibu Mary Dwianti Sari. Dilaksanakan pada hari Sabtu 10 Mei 2025. Yang kedua, Saudari Eri Lade dengan Saudari Cikita Intan Fabulana, anak dari Bapak Moga Sarungallo dengan Ibu Hermin Senobaan, dilaksanakan pada hari Sabtu 10 Mei 2025. Yang berikut, disampaikan kepada anggota jemaat bahwa pengurus SMGT akan mengadakan pencarian dana dalam bentuk aksi massa di depan gedung gereja pada hari Minggu tanggal 4 Mei 2025 untuk mendanai utusan SMGT Jemaat Karambe dalam mengikuti jambore di tingkat klasis. Selanjutnya, surat masuk dari SMA Kristen Rantepao mengenai penerimaan siswa baru dapat dilihat di depan pintu masuk gedung gereja. Yang berikut, kumpulan PWGT untuk hari Kamis, tanggal 1 Mei 2025, di semua kelompok dipindahkan ke hari Rabu pada tanggal 30 April 2025, sehubungan karena adanya kegiatan Paskah BPK Klasis Kesu' Maleno. Demikian warta jemaat, Tuhan memberkati. Sedikit diperbaiki, bukan Paskah BPK, tapi Paskah Klasis. Ya, bukan Paskah BPK, bukan Paskah pengurus, tapi Paskah semua jemaat di Klasis Kesu' Malenong. Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih dalam Tuhan, taperangi tu diona peturona katuoan ba'ru. Lan mai Yohanes pasala' 20 angka 29 nakua, nakuami Yesu lako, tu belanna mukitamo', dadi ma'patongan dukamoko. Maupa' tu to ma'patongan, moi anna tae' nakitai. Amin. Penanian Kombongan NK 387 ayat yang pertama. Kukammangai tu Puang. Kukammangai tu Puang, ungkamasei na. Kukamangngai tu Puang, ungkamaseina', sia tu Kristus la'bakna lan kamatunangku. Apa nang iamo tu kupakaungan, kukanappa'i tu kuasanna, natoe mangga tu manappa'ku, landa' lako sulena. Kombongan masallo'na Puang, malemokomi, pogau'mi tu kadanna Puang, ammi makaritutu sia tontong ma'patongan. Ma'patongan lako Kristus, tu mangkamo malimbangun sule. Sakka'na makaritutu sia ma'patongan lako Kristus. Tarimami tu pa'passakke dio mai Puang Matua. Na Puangmora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puangmora umpaarrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Penanian Kurre Sumanga' NK 440 ayat pertama sae lako ayatna yang kedua. La tu ba'bana bara' lino. Rampomo inde to tu kapenomban-nombanta, ma'kurre sumanga'mokomi langngan Puang, salama' minggu lako kita sola nasang, Puang passakkeki' sola nasang. Amin.